Kha ri rabele. Khotsi o lugaho dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo. Muṋe wanga ri dovha hafhu ra livhuwa u dovha ra ḓiwana ri fhaṱa tshifhaṱuwo tshau. Khotsi o lugaho ri livhuwa madekwana avhuḓi ane zwa zwino ro navha milenzhe phanḓa tshifhaṱuwo tshau Murena. Ri tou nga zwifhondo zwo tou lindela hondodo kha mme azwo. Murena wanga mukanzi washu ndi iwe. Ri tou vha thakha ye muṋe wanga iwe wa tou ḓiitela. Zwino nga tshino tshifhinga iyi ro thoma ino tshumelo. Ro lavhelela uri kha tshipiḓa tshiṅwe na tshiṅwe ri vhone vhuthu maṱoni au. Mudzimu wanga kha dzi nyimbo kha ḓi yo dzhenelela, kha dzi thabelo kha ḓi yo dzhenelela, na kha vhuṱanzi ri ḓo dzhenelela. Ri khou tenda u livhuwa muṋe wanga zwa uri na kha ipfi ḽau u ḓo tou pfala u tshi khou tou amba nga iwe muṋe. Kha ri u vhone muṋe wanga kha ino tshumelo bva tshi thoma a swika tshi vuledzea. U tende u shudufhadze muthu muṅwe na muṅwe a re nga fhasi ha ino dennde. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Jesu Kristo ndo livhuwa. Amen. Haleluya! Vuselelo! Haleluya! Ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha madekwana hanoni. Ino ndi sevisi yo fhedzisela. Ndi bye bye. Ri sathu thoma na nḓivhadzo dza vhoriṋe, ri ḓo humbela khotsi ashu, mukomana washu, vhane vha muḓi vha vha ḓe vha dzhie tshipiḓa hetshinoni. Haleluya! Ehe, ndi ndi ḓuvha ḽihulwane ṋamusi hu na zwinzhi zwa tamu-tamu. Ee, kha vhane vha ḓo vha vho vhofholowa, vho tshumelo heinoni yo vha fara zwavhuḓi. Hai, matshelo ri ḓo vha vhudza zwo ri ri ḓo vha ro vha lugisela mini. Haleluya! Ri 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 wane khorasi vho Rambuḓa vha tshi khou ḓa nga ngeno vha dzhie tshipiḓa. Haleluya! Ndi ḓuvha ḽa vhuḓi. Ee. A ri wane khorasi. Tshimangadzo, tshimangadzo, tshone tsha muthu wange Kalvari, we a hwalela zwivhi zwanga, mbilu yanga yo ḓala livhuwa. Tshimangadzo tsha muthu wange Kalvari. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo ima hafha ndo ḓo livhuwa Mudzimu. Amen. Kha zwithu zwe a nitela. Amen. A si nga maanḓa nga lutamo lwanga. Amen. Ndi tou vha tshilidzi tsha Mudzimu. Amen. Hallelujah. Amen. Ndi tshi dovha ndi tshi livhuwa vhathu vhoṱhe vha Makuwa. Amen. Vhe vha pfa u rambiwa vha bva muḓini vha swika vha ḓo thetshelesa fhungo ḽa Mudzimu. Amen. Zwine nda vha rambela zwone a si zwanga. Zwi bva ha vhaṋe vhazwo vho Jehova. Amen. Haleluya. Ndo vhona zwo uri vhathu vhashu ndi ni ḓivhadze uri nṋe na mufumakadzi wanga ni tshi vhona ri siho hafha vhukati ha muṱa hoyu ri tshi nga zwilendele muḓi u khiwa gede nga matsheloni wa khiwa nga madekwana. Amen. Ri khou ṱoḓa heyi ndaba. Amen. Heyi ndaba hezwi yo ḓa hafha a i ngo ḓa muḓini wa muṱani wa Rambuḓa, yo ḓela mimuya yoṱhe yo dzulaho, ngauri arali ri tshi tshimbila tshi fakazela muthu uri kha vha ḓe vhutshilo khou nga hafha u vhona unga ri khou ita gai na ngano. Zwino ngori nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓa u bva tsha ḽa vhuṋa, ḽa vhuṱanu na musi Mugivhela hu tshi khou ambiwa tshithu tshithihi fhedzi, heyo mbilu ya tombo ndi na lutendo zwa uri Mudzimu wawe a i kwasha ya pfa zwine zwa khou ambiwa uri vhutshilo vhu wanala gai. Ni songo vhona ro rali ri khou mona mona hafha ri vhangafha ri khou kala ri vhakala, a si nga maanḓa ashu. Vha hone vhane vha ri vha tshi bva vha ri a vha nga vhuyi, vhaṅwe vha ri a u ḓo vhuya, vhaṅwe vha ri a kha i ṱangana izwo. Hezwo zwithu vhathu vhashu Mudzimu khou ri tsireledza nga nḓila nnzhi. Ndi tshi khou amba hafha vhathu vhashu vha mpfarele u sumba muthu vha khou ngona muṱanga o dzula hafha uyu kha ḓo takuwa ime na vhudzi. Muṱanga o imaho hafha ndi khou tou amba vhathu ni zwi ḓivhe, o fara mushumo muhulu kha heḽi shango ḽa Makhuvha. Hezwo zwine nda khou zwi amba ndi vhathu vhane vha si vha zwi amba na maḓuvha oṱhe, mara ngori u na Jesu, Jesu u mu tsireledza nga maanḓa. Ndi khou livhuwa, kha dzule fhasi. Vhathu vhashu, ivangeli yo ḓa fhano hayani, i dzhieni ni shumise. Haleluya. Vha ḓo wana vha ḓi wana vhutshilo vhu sa fheliho. Ivangeli ya dzhena muḓini i konanya munna na musadzi, hu si tsha vha na zukwa ine ya dzula nga fhasi ha tsumbo zwiṅwe. Ya dzhena muḓini zukwa i dzula hanefho ine ya dzula hone. Haleluya. Nṋe ndo i wana ndi muṅwe muthu ivangeli vhathu vhashu. Hu si na lufuno lwa mufumakadzi wanga. Mara ndo vha mara ndi tshi khou vha funa before time. Mara ndo lu shuma a tho ngo bva kuswina. Ndi vho sokotodza nga thungo. Ee, ndi vho ita tshino nga thungo. Nda wana zwo ri no hune nda kona si avhuḓi. Mara ndo ri wana evangeli ya thasula zwoṱhe. A vha mungana wanga na mungana wanga. Tshine nda vhea thi tsha dzumba. Vhathu vhashu heyi evangeli i dzhieni a mafhungo ngoho. Ni songo vhona vho mme vho rai vha tshi khou amba mafhungo ane a tou ri vhesa dzimbilu. Vhafunzi vho ranga vha tshi khou amba mafhungo ane a tou ri vhesa dzimbilu. Vha khou lilela vhutshilo hashu. Ndi afha ri tami u tshimbila ri tshi khobila milenzhe ri tshi khobila gai gai. Ndi ndavha ya uri ndi zwivhi zwashu. Arali ri na Jesu hu nga si vhe na tshithu. Nṋe ndi khou livhuwa tshivhidzo tsha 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 Tshiombo. Vho ri ita vhathu vhathu vhanga. Zwo itea vhukati ha muṱa uno zwo itea hafha muḓini ṋamusi. Ubva nga ṅwaha wa vhuṱanu tsha ri ṱangana nazwo. Ndo vha ndo tshuwa lwo tshuwa ndi khou ri avha vhathu vho ḓo tou itwa hani na. Mara Mudzimu ngoho a si ṅwana a ita lufuno lwawe. Nṋe ndi khou mangala ngori vhathu vho ri u ḽa vho nyaga vha kwanisa mo zwino zwa sala no sala. Vha renga na dzi cold drink vha nwa dza sala no sala. A si maanḓa a muthu, ndi maanḓa a Jesu. Heyi vangeli vhathu vhashu ane a khou i ṱoḓa hai nḓila dzo vulea. Ri a mu sumbedza nḓila. Dende keli a vha hiri vha tou dzhia dzharaṱani vha ḓa vha ḓa vha ḽi ṱoka. Mushumo wa Mudzimu wa takuwa. Haleluya. Haleluya. Ai ri khou livhuwa Vho Rambuḓa ro vha fhano riṋe ri vhathu vha ivangeli nga u kuvhangana ri kuvhangana tshiombo. Vha tshi swika murengisa zwoṱhe vha tshi fhira na mudavhi wa Scriptures vha ima kha mapala vhubvaḓuvha vha sedza hangeini kha tshanḓa tshavho tsha monde vha mbo ḓi vhona nnḓu tshena i vha vhidzelelaho uri kha vha khonele ngeno. Vha fara tshenetsho tshiṱaraṱa vha swika. Ndi hone hune vha ḓo wana ivangeli nga vhuḓalo. Ro vha fhano tshidimela tsha ivangeli tsho ima fhano ṋamusi ndi ḓuvha ḽa u onesana. Ndi ḓuvha ḽa bye bye. Service ine ra khou lavhelela ndi khulwane vhukuma. Kha vhane zwo vha fara zwavhuḓi vho zwi takalela vha khou nyaga u wana zwithu nga vhuḓalo. Ngauri hafha ra ri khou tou ita tamu tamu. Nga vhuḓalo zwi wanala matshelo nga Swondaha. Ine ri thoma nga dzi early birds nga matsheloni. Ndi Sunday school ine muṅwe na muṅwe wa dzhena a takala na vhana vha tshi khou ita dzinyelelwa hu khou takaliwa. I tshi ri 7 o'clock ha dzhena Sunday school ya junior ine ya vha ya vhaswa vhane vha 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 khou ḓifheliwa ngayo vha na ngudo yavho ine ya fana na ngudo ya vhahulwane zwo ḓi tou fhambana nga dzivese. I tshi ri 7:30 ha dzhena Sunday school khulwane zwino ine vhathu vhoṱhe na vha na dzimbudziso vha vha vho tendelwa nga hetsho tshikhathi. Vhone vha tendelwa u vhudzisa nḓila zwa nḓilani hafha zwino khou vha konḓela vha ḓo fhinduliwa nga tshifhinga tshenetsho. Ndi hone riṋe ra vha ri na ngudo ya Sunday school i tshi ri 8:45. Ndi hone ḽivhuthu ḽa Jehova ḽi tshi kuvhangana zwino ha dzhiwa dzimbila dza dza ṱaḓulu ṱaḓulu. Tshivhidzo tshi a vhuya zwino. Hedzi dzi nyimbo dzine vha khou dzi pfa hafha dza vha dzi khou thoma zwino. Ee, ndi hone hafho hune vhone vho vhofholowa zwavhuḓi vha ḓo wana na mbilu yavho i tshi ṱamba vha ḓifheliwa nga tshumelo. Ya dzhena ya 8:45 nga masiari ya dzhena ya 1:45. Ḓuvha ḽoṱhe ḽa Swondaha ri ḽi vhetshela Mudzimu. A ri na dziṅwe awara dzine ra tswa dza Mudzimu. Ḓuvha ḽa Swondaha ḽo vhetsheliwa Mudzimu ḽoṱhe. Ra tshaisa ri nae ra ya ra awela. Ndi ivangeli ne? Ḽi tshi ri Ḽavhuvhili ra vha na dziṅwe sevisi. Na ḽavhuraru. Na ḽavhuṱanu. Zwino vhane vha khou ḓo takalela u yo vhona vha vhudze vho Rambuḓa vha nga vha vhudza ṋamusi kana vha vha vhudza matshelo nga matsheloni. Vho Rambuḓa vha ḓo ri kwama uri vha na vhathu vhangana vha ḓe vha dzhiwe vha ye Tshioma. Ri ḓo vha ṱhogomela u thoma kha zwiḽiwa zwoṱhe zwa ḓuvha. Ha vha songo fara tshikaputini kha ḓe vho to ralo sa zwezwi zwe vha zwi vhona zwi khou itiwa afho na haningei ha ngei ha zwino ndi zwihulwane vhukuma. Haleluya. Ee, ndi ivangeli. Ivangeli ndi maanḓa a Mudzimu a u tshidza vhoṱhe vha itaniho vha tendaho. Ee, hai tshi no khou ṱoḓiwa kha vhone ndi lutendo fhedzi. A ri setshe zwikwama zwavho. Zwino ro vha fhano vhane vha takalela vha khou vhudza vha muṱa eh havhaḽani vha ḓo founela uri vha na vhathu vhangana vha ḓa vha dzhiwa a vha nga badeli. Vhane vha sa ḓo ri nṋe ndi ri ndi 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 khou balelwa u ya ngei ngori thi na tshelede a vha nga ḓo badela. Eh uri vha tea u vha vhona. Ehe. Zwino Ri khou livhuwa nga maanḓa, ri tshi livhuwa na, na vhaeni vhoṱhe vhe vha swika na kha tshino tshifhinga tsha madekwana. Ri khou livhuwa vhukuma. E, vha tou vha uri vho, vho, vho wana ri khou ri bye-bye. Ri na vhathu vha no bva kule nga maanḓa, ha Mashamba ngei, vha hone vhukati ha vhoriṋe. Vha no bva ha Mashawa ngei, vha vhukati ha vhoriṋe. Ha Bungeni hangei, vha vhukati ha vhoriṋe. Na nṱha hangei, dzhele. Vha vhukati ha vhoriṋe. Haleluya. Eh, muṱa wo fhaṱutshedziwa vhukuma na vhathu vha Makhuvha vho fhaṱutshedziwa vhukuma. Haleluya. A ri tsha amba nga ngei fhasi, vha nga ngei fhasi ndi vha bva na kule vhukuma. Eh, masiari ra na vhaṅwe vhathu vha mafate ngei. Eh, vhe vha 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 fhano. Haleluya. Zwino ri khou ri ri khou livhuwa. Eh, Ri ḓo vha na vhuṱanzi vhuvhili ha tamutamu. Ee, vha ḓo pfa uri matsina evangeli i wana vhathu gai. Ri ḓo vha na dzinyimbo dzi tshi khou tevhelelana. Tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu hafha vha zondolole mufunzi, vha to mu zondolola. Ehe. Vha bvumele nga amen. Amen. Luambo lwavho riṋe ndi amen. Amen. Ee, ndi lwone lune ra bvumela ngalwo. Haleluya. Amen. Eh, tshino ndi tshifhinga tsha dzinḓivhadzo dza mushumo wa Mudzimu. Amen. Nḓivhadzo yo thoma ndi ya uri kha ri rabelise u bvela phanḓa ha ivangeli. Amen. Haleluya. Amen. I tevhelaho ndi ya uri kha ri rabelise vhaingameli vhashu eh, vhane ra vha funa Vhaingameli vhashu vho Sinyathi na muṱa wavho. Haleluya. Ee, ri khou amba zwino yo yo ṱoka midzi Botswana ngei. Ee, vhege tharu i tshi khou tevhelelana i Botswana. Haleluya. Ee, zwino eh, kha ri vha tike nga dzithabelo misi yoṱhe. Haleluya. Ee, ri rabelise vhafunzi vha Venḓa. Eh, vhafunzi vhashu vho Mpfuni na muṱa wavho. Haleluya. Eh, ro vha ro zwi tama uri vha vhe vhukati ha vhoriṋe eh, nga zwifareledzi zwiṅwe a vho ngo kona u swika. Eh, vha, vhathu vha Makhuvha vha ḓo vha vhona nga tshiṅwe tshifhinga eh, arali Mudzimu o zwi funa. Haleluya. Eh, ri na tshanḓa tsha vhafunzi. Eh, oh, tshanḓa tsha vhafunzi vho Mpfuni. Hetshi tshanḓa ndi tsha govha heḽi ḽa Tshivhase ḽoṱhe. Ndi vhafunzi vha Tshioma. Ndi vhone vhe vha ita uri heyi ṱireni ya ivangeli i ḓe ime hafha tshiṱitshini ha Rambuḓa. Haleluya. Zwino eh, ri vha tike nga dzithabelo misi yoṱhe ngauri mushumo we vha u hwala ndi muhulwane. Vha dovha vha vha membara wa bodo yoṱhe ya South Africa. Haleluya. Eh, zwino ri vha tika nga dzithabelo kha mushumo muhulwane wo vha u hwala. Haleluya. Eh, ri rabelise uh, vhashumi vhoṱhe vha ngomu nḓuni ya Mudzimu, uh, vhadikoni, vhatshumaeli, dzi Sunday school teachers, vhaimbeleli na riṋe roṱhe ri tikane nga dzithabelo. Ndi ndi lwendo lwo vhuyelela hayani. Haleluya. Eh, arali hu na zwiṅwe zwo salelaho vha tshivhidzo tshi ḓo ḓivhadziwa nga tshifhinga tsho fanelaho. Vha songo hangwa zwa uri eh, arali vha tshi ṱoḓa thabelo muṱani wavho vho vuleliwa mavothi a vha rabeli na riṋe vha rabela na riṋe vhone vha soko ri nṋe ndi khou ṱoḓa muṱani wanga kana vhone vha sa dzheni kereke riṋe ri a ḓa ra i ṱoka dende hanefhaḽa. Haleluya. Vha mbo ḓi vhudza vha vha ngeno vha mbo ḓi vhudza vha muṱa kana vha vhudza vhafunzi vha vhudza vha muṱa vha muṱa vha ḓo vhudza vhafunzi uri hu na mukene gai u khou ṱoḓa yone ra vha mbo ḓi vha dzhenisa kha program ya vhoriṋe. Haleluya. Ende ya vhuya ya dzhena i dzivhela tshiṅwe na tshiṅwe. Amen. Arali hu na zwiṅwe zwo salelaho ri ḓo zwi ḓivhadza nga tshifhinga tsho fanelaho. Kha vha yo pfa muḓifho zwino kha vhuṱanzi u tshi tevhela. I want to go. I want to go to heaven, to heaven, to heaven when I die. To heaven, to heaven, to heaven, to heaven, oh, to heaven, to heaven when I die. Haleluya! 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 Ndi khou livhuwa tshilidzi tsha evangeli tshe na nṋe vho tsha ngwana. Ndi muthu wo dzhena kereke. Ndo dzhena kereke ya u thoma nda takuwa nda ṱuwa nda ya kha ya vhuvhili nda dzhena nda konḓelela mara ndi tshi khou konḓelela ndi sathu ḓivha uri hu na tshithu no pfi tshivhi. Nda swika he nda vhuya nda to nda ṱuwa na mufunzi mufunzi wa kereke mara hu na tshithu khe tsho no pfi tshivhi a thi athu tshi funza kerekeni. Nda dalela tshivhidzo tsha evangeli nahone ndo vha ndi na khonani ine hezwi Swondaha iṅwe na iṅwe ri tshi vho ita vho 4 ri a foinelana. U tou nga u tou rumiwa kha nṋe. U ḓo mpfoinela uri ṋamusi wa khou funza nga ifhio. Hangeini hashu vho khou funzwa nga hezwi. Hezwi zwine zwa vha zwi khou funziwa hangeini ndi zwine nṋe a thi koni u zwi swikelela. Mara ndi pfi mufunzi. Nda dala kerekeni ya evangeli. Sa vhone vho ḓo ṋamusi vho to ḓo dala thi tshiṅwe na tshiṅwe pfi tshi to thomiwa na musi vha tshi lima vha to thoma kudima ku kuṱuku vha swima nga hafho no swika hangei kule. Ha nda ya nda dala luimbo lwe nda lu pfa i ndi oluya lwa lu khou imbiwa hafho uri ḓuvha ḽihulu ḽi khou ḓa, ḓuvha ḽihulu ḽi khou ḓa ḽi tsini tsini, musi vhavhi na vhavhuya vha tshi khethekanyiwa. No linde, no lugela na ḓuvha iḽo. Holu luimbo lwa tonga mupfa mbiluni yanga, nda humbela na USB ya mungana wanga. Ndi, ndi mufunzi vha khou mpfa, ndi na kereke mara ndi khou ṱoḓa luimbo lu si lwa kerekeni yanga. Ngani? Ngori ho luimbo iyi lu sengisa mbilu yanga. Hezwi lu tshi imbiwa mani hu itea zwiṅwe zwithu mbiluni yanga. Hu na zwiṅwe zwithu zwo no tshina tshina. Mathina ndi khou kungiwa, tshanḓa tsha Mudzimu tshi khou nkunga uri ḓe hafha ivangeli u kone u hangwelwa tshithu tsho pfi tshivhi. Nda dzhena nḓilani nda ḓa ivangeli, ndi khou tou dala u fana na vhone. Ha, ya swa ivangeli, ya swa ivangeli. Hambiwa uri muthu a tshi lwala u lwadziwa nga zwivhi zwawe. Nda pfa vhuṱolo mani, zwivhi zwanga zwa ndwadza hani na zwi to itisa hani? Ndi khou fanela u tou rabela, u rabela wa hangweliwa zwivhi, ndi hone malwadze ao a tshi ḓo ṱuwa hoṱhe. Nda pfa uri heyi ivangeli ya tevhelela hezwi zwithu zwo no khou ambiwa hafha. Nṋe kerekeni ine nda dzhena khadzo dzoṱhe hedzi dzine ri tshi takuwa ri tou farelwa Bivhili, hezwi ri tshi swika hafhaḽa ra farelwa na tshitavhula, tshi tshi swikiwa ṱafulani muthu a khotha no khotha, u khou khotha nṋe. Ndi uri nṋe ndo no wana mini credit ya fhano ya fhano shangoni, nṱhani uri nṋe ndi lilele uri ndi wane zwa ṱaḓulu, ndi khou takalela u ṱhonifhiwa fhano shangoni. Nda zwi vhona zwori hezwi a zwi khou nyisa fhethu. Mbiluni yanga nda vha na tshililo tsho ri ha vhathu vha tevhelea. Nda ya dzinyimbo dzone dzi tshimbo dzi amba na mbilu yanga. Edzi dzinyimbo dzo tou itisani na. Kha pfuna nṋe ndi khou imba uri I want to go to heaven. to heaven when I die. Na vhone vha nga vha na tshililo. Hetshi tshililo tsha nkokodza nda zwi pfa zwo ri ya hu na zwithu zwo no khou itea mbiluni yanga. Naho ndi mufunzi, vhufunzi a vhu nga ndzhenisi ṱaḓulu. Hai, vhufunzi a vhu nga ndzhenisi ṱaḓulu. Vhufunzi ndi dzina nzhe. Ende arali nda tevhela heyo position yo ri vhufunzi, zwi amba uri nṋe ndi khou mesana na ḽiṱaḓulu. Ha nṋe nda ḓiṱukufhadza, nda tenda u tsela fhasi, ndi nga vha ndo ya ivangeli miṅwaha ino swika miraru hu sina no ḓa zwo uri nṋe ndo vha ndi mufunzi. Ndo dzula fhasi ndo dzika ndi tshi khou ḓifheliwa ngori ivangeli hu a ḓifha. Nda konḓelela ndi tshi khou ḓi rabelisa uri Mudzimu heyi tsho mpfi khangwelo ya zwivhi a thi athu ṱangana natsho, a u nthusi vhona, a u koni u bveledzisa vhona nda kona u kunda itshi tsho mpfi tshivhi ma wa nkhangwelevho ndi kone unga havha vhaṅwe vhathu havha vhane vha vha na tshililo tsho lilela iwe. Hezwi vha tshi rabela ndi zwililo, ndi zwililo. Nṋe yanga is dry, a huna muṱodzi u no bva ngani, ngori hetshi tshithu tsha sa tou mudzi wa sa thu ṱomuliwa, mudzi wa tshivhi. Nda rabela nda baleliwa. Havha na tshumelo hangei fhasi vhurivhuri ya Good Friday. Nṋe nga Good Friday nda vha na tshumelo khulu nga maanḓa. Ri hangeini ya swa ivangeli, dzinyimbo dzone dzi tshi imbiwa ndapfa dzi tonga dzi khou tou imbelwa nṋe ma, ndapfa dzi tshi ntsengisa, ndapfa dzi tshi amba na nṋe. Tshifhinga tsha thabelo tsha swika, nda gwadama nda lilela Mudzimu, nda pfa zwa uri a thi khou rabelisa vhulwadze hafha, ndi khou funa u rabelela khangwelo ya zwivhi heyi ine nda khou i lwisa, a thi khou ṱangana nayo. Nda rabela, nda rabela. Heyo thabelo a thi ḓivhi ya tshi bva gai ni, zwe nda vha ndi tshi zwi amba zwinzhi nda ndi nga si zwi ṱalutshedze na zwo nda ndi khou ri mini, mara ndi tshi khou lilela mini khangwelo ya zwivhi. Ndi tshi khou rabela ha ḓa ḽiṅwe dakalo ḽihulu, dakalo ḽihulu na mulalo. Nda pfesesa uri nṋe ndo vhofholowa musi a thi tsha vha houḽa nṋe nṋe nda ḓi ḓivha mani hu na tshiṅwe tshithu tsho iteaho hafha kha nṋe. Khangwelo ya zwivhi mathina ndo hangweliwa zwivhi. Hezwi ndi tshi khou rabela nda sumbedziwa vhafunzi vhashu avho na vhasiwa hafhanoni u pfa tshi vhafunzi vho mpfuni uri iya kha vhafunzi vho mpfuni vha tou itela na thabelo. A thi vha ḓivhi vho mpfuni, thi athu ṱamba navho vhone vho mpfuni, ndi mufunzi muhulwane, thi ḓivhi ndi ḓo tou ri mini ndi tshi swika khavho. Mashudu mavhuya ndi tshi khou tshimbila ndi na tshililo mbiluni uri ndi khou nyaga u rabelelwa nga vhafunzi ngori ndo rumiwa kanyi kha vhafunzi nga hoyo o nkhangwelaho zwivhi, hoyu Yesu Kristo. Nda ṱangana na vhafunzi, thi ḓivhi navho uri ṱhamusi Yesu Kristo vho tou vha ruma uri kha vha ḓe vha ṱangane na nṋe. Vha tshi ṱangana na nṋe ndi ri vhafunzi nṋe ndo rabela ndo rangweliwa zwivhi, mara hu pfi kha ndi yo rabelisiwa nga vho nga vhafunzi vho mpfuni. Vhafunzi vha ri ḓani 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 ḓani, a vho vha fhedza tshifhinga a vha tshi vha ḓivha vhafunzi vha vho ri na vha ṱoḓi zwithu zwa thotho, ra mbo ḓi ṱuwa. Ndi tshi swika ngei vha swika vha vhudza vhafunzi vho pfuni, ho vhona vhafunzi vho ḓala hanefho nga ngomu. Vhafunzi vha pfuni vha ri ha thi mu rabeleli ni ndoṱhe, roṱhe kha ri ise zwanḓa khaye ri mu rabelise muthu. Vhoṱhe vha ḓisa zwanḓa kha nṋe. Hei nda pfa zwiṅwe zwithu mani, nda pfa ḽiṅwe muṅwe mulalo une a thi athu ṱangana nawo, ndi khou thoma u ṱangana nawo mulalo. Mathina zwa zwithu zwine vhaḽa vhathu vha zwi amba zwi a itea, zwi a itea khe zwine ndo ṱangana nazwo. Nda thoma tevhela ivangeli, nda si tsha dovha nda vhuyelela hangei, nda kuvhanganya zwithu zwavho zwoṱhe nda vha isela, ndi ri hai masha nṋe ndi khou ṱuwa ndi khou ya ivangeli. Na ṋamusi vha kha ḓi mpfoinela vha tshi ri vha vhuyana, ndi ri a thi tsha vhuya, ndo ṱangana na zwiṅwe zwithu zwine ndi a pfa zwori ṱaḓulu ndi a swika, ende ndi ḓo swika. A vha pfi ndi tshi khou limbela ndi tshi ri I want to go. I want to go to heaven, to heaven, to heaven when I die. Tshililo tshanga ndi tshetsho tsho salaho uri ndi fone u vhona Mudzimu musi ndi tshi ṱuwa kha ḽino shango. Hezwi muya u tshi bva ṋamani u funa u ṱangana na Mudzimu. Ndi tshone tshililo tshanga, kha ndi rabelisiwe vhathu uri ndi zwi kone. Ndi khou livhuwa. Nṋe ndi khou livhuwa ṅwaha wavhuḓi wa 1994 ndi tshi ṱangana na evangeli. Nṋe a tho ngo ṱangana na evangeli ndi tshi khou lwala. Ndo vha ndi kha ḓi vha kha vhuswa, ndi nga ri ndi kha ḓi vha mufumakadzi muṱuku. Ndo vha ndi sa lwali. Ndi tshi khou ḓivhudza zwa uri nṋe ndi mufumakadzi muṱani wanga u vheni. Mara hu na thaidzo vhukatini ha muṱa. Ri tshi lwa na mukalaha. Ndi tshi gidimela kha vhomakhelwane. Ndi ndo vha na laki ngauri vhomakhelwane vhanga vha vhathu vha evangeli. Vhathu vha lufuno. Havha vhathu vha vha sa nḓivhi mara ndo ri ndi tshi dzula vha ri kha nṋe vha ri uri ri pfane zwavhuḓi kha ri tou vula gethe nga uri ri tshi u tshi dzhena kha nṋe u songo dzhika nga ngei u ḓo dzhena nga hafha. Hezwi ndi tshi rwiwa vhusiku nda ndi tshi dzhena nga ye gethe nda gidimela kha vhomakhelwane. Vha mbudza zwa uri arali iwe wa nga ya evangelini hezwi zwithu zwi no khou itea hafha muṱani wau zwi ḓo fhela. Vho khou mbudzisa hezwi ndi na kereke ine nda khou kereka khayo ende ndi na tshidulo kerekeni yanga ndi mabalani. Mara hezwi vha tshi mbudza zwa uri thambulo ine ya vha hone hafha muṱani wau i nga fhela arali wa nga ya evangelini a tho ngo vhuya nda hanedza ni. Nda ri kha vha ri ndi sokou ya ndi ṱuwe navho. Ndi tshi swika kerekeni ya hone hune nda khou rambelwa hone hu tou vha vhakegulu nyana vho tonga na u funzea vho ngo funzea vhathu vha hone ndi randavhulani vho dzuliwa kha bamstool. Ndi yone kereke ya hone iyi. Mara hezwi zwithu zwa mpfara. Hezwi u tshi vuliwa mushumo wa imbiwa luṅwe luimbo kha number 59 Phalaphala. Nṋe ndo ndo vha ndi sa ḓivhi Tshivenḓa, ndo vha ndi sa tshi pfi no tshi pfa. Ndo vha ndi khou tou pfa zwezwo zwiṱukuṱuku. Mara holu luimbo lwa ri u imbiwa nda zwi pfa. Hu tshi khou pfi muḓi we ra u ṱulutshela ri vho vhona u tshi hu pfi nangwe mivhundu i tshe hone mara ngei musanda vho no vhonala. Vha ḓivha hezwo zwithu zwa mpfara nda ri ndi uri nda sedza vhathu vha hone vhathu vha hone vho ḓiṱukufhadza lwo fhedzisela. Ndi uri nda vha sedza nda zwi vhona zwa uri ha vhathu zwa vhukuma vho ṱulutshela muḓi na nṋe hoyo muḓi wa mpfara. A thi khou tsha humela kerekeni yanga nṋe. Ndi uri hezwi zwi tshi itiwa hezwi vha tshi takuwa vha tshi funza havha mukala vha amba zwori hafha ndi ivangeli muthu to rabela ene muṋe a humbela mudzimu a zwivhi. Ndi uri nda ḓivhudza zwori zwivhi ndi zwifhio na thathu vhuya nda vhulaha muthu kerekeni hune nda khou kereka hone ndi khou vhudziwa zwori hezwi vha tshi pfi tshivhi ndi u ḽa ṋama ya nguluvhe kana masonzha zwone zwivhi zwa hone ndi zwifhio mara nda si hume ni nda tevhelela hei kereke nda pfa yo mpfara ndo farwa ngauri vhathu hone ndi vhathu vho ḓiṱukufhadza hezwi u tshi vha sedza unga si zwi ḓe zwori hu na vhathu vho funzeaho unga si zwi ḓe zwori hu na madokotela hu na dzinese hu na maloyara hu na mini vhathu vha hone vhoṱhe vha a lingana zwa mpfara nda vha tevhelela nga vhathu a swika ḽiṅwe ḓuvha mudzimu a mvula pfesesa nda thoma u ḓivha zwa uri zwivhi ndi mini. Vha pfi tshivhi tsho thoma tsimuni ya Edeni. Na nṋe nda thoma u rabela nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri lukalo nga ngei fhasi hangei. Nṋe nda rabela mudzimu wanga nkhangwela zwivhi. Nda rabela mpha vhukhethwa a nyambedzana nga maanḓa nga mukhethwa. Heiḽa thambulo yo vha i muḓini wanga ya fhela. Nṋe mukala wanga o vha a tshi daha mbanzhe luṅwe lune a daha vhukatini a kha rumuni. Hezwi a tshi daha a dovha a a mbudzedza mara nga ḽiṅwe ḓuvha ro ya kerekeni ya Ṅwatshinyamani hafha hu na muṱangano mamvuka wa Good Friday havha na mukala vha ri nṋe ndi khou ya hone nda ri a vha muḓivhi khou zwifha havha na mukala ro ṱuwa nawo heiḽa thambule namba yo fhelisa zwezwo na ṋahasi hezwi ndi tshi ri mukala wanga ndi namba 2 a thi khou amba zwo ri a thi vha funi ndi khou ri namba 1 ndi Jesu vhone vha tevhela nga murahu. Vha ḓivha tshine nda khou nyaga u tshi livha ndi ṅwaha wavhuḓi wa 2024 we Mudzimu a nkhumbula ngawo. U bva nga 1994 ndi tshi khou tshila ndo ambiwa zwivhi, ndi tshi khou beba vhana vhanga a vha ḓivhi no u thusiwa. Na u thoma ndi uri Mudzimu a thi zwi ḓivhi zwa uri Mudzimu o nnyitisa hani. Wanga wa u thoma a ndo mu wana ndi siho evangelini. Hoyu ṅwana ha ḓivhi u thusiwa. Ha pfi vhabebi vhanga vha ri hoyu ṅwana ha thusiwi u ḓo thuswa nga vhahawe. Mathina vho khou mu thusa ha nyagi u ḓivha tshithu a vha khou nyaga zwa uri a itiwe zwithu. Houḽa ṅwana a aluwa o tou ralo. Nṋe ndi na vhana vha 7 hezwi ndo ima hafha. Havha vhana vho tshila zwavhuḓi a thina na muthihi ane a lwala. Vha healthy vhathu vha vhona ndi dzingamula vha hafha. Nga mulandu wa evangeli vha nga si tende vho ima hafha nṋe ndi tou vha muṱukuṱuku khavho nga mulandu wa tshitshilidzi ndo wana ha vha 6 ndi nga ngomu ha evangeli vha tou bebiwa sa zwipuka vha khou tou tshila ndi uri ndi beba ṅwana ndi fhedza ṅwedzi muthihi ndo humela mushumoni ngauri mushumo wanga ndi hoyu vhurenga hafha murahu vhafunzi vhanga vho mashamba vha tshi khou ri vho musingo vhone kha vha ḓise ṅwana vha ye mushumoni vha wana tshi tshi khou kokovha nga nnḓa nga hangei mara tsha tshi fariwa nga mukhushwane nda livhuwa ṅwaha wavhuḓi wa 2024 mudzimu amen zwavhuḓi a thi zwi hangwi hu vha hu matshi ri kha online prayer hune ra kereka hone a bungeni ri khou kerekela giratshini heḽo ḓuvha ho vha hu ḓuvha ḽanga na mudzimu wanga ra swika ra ita mushumo woṱhe wa thabelo ra ri ri khou gwadama heḽo ḓuvha ro gwadama nga hetsho tshifhinga tshe ra thoma u gwadama ngatsho until 5 o'clock nga matsheloni ndi tshi khou amba na mudzimu mudzimu a khou sumbedzisa maanḓa awe khou nṱalutshedza zwoṱhe ndi tshi khou sokou uri mudzimu wanga zwiṅwe ndi khou sa zwi ḓivhi khou livhuwa mudzimu a mbudza zwo ḓo lwala ene u ḓo fa mara u ḓo vuwa nda zwi tenda hezwi zwithu a lidzi mudzimu wanga hezwi ndi tshi bva nga matsheloni havha vhathu ane ndi khou rabela navho kha online prayer hezwi nṋe ndi tshi khou rabela ndi khou amba na mudzimu ndi khou sori mudzimu wanga ndi sa zwi ḓivhi ndi tshi khou amba zwine nda khou amba ngazwo na mudzimu ndo ndi tshi ita ndi tshi fhumula nda thetshelesa zwine nda khou vhudziwa zwone nda kona u zwi tenda hezwiḽa zwithu havhaḽa vhathu vho khou shavha u khou pfhi ngavhe vhere hezwi ndi tshi khou rabela muya wo vha u tshi khou ita ngari u khou ṱuwa ha vhathu havha muṋe wa muḓi vha khou ri soko ri vha ri rabela vha ri mudzimu wanga hoyu muthu a songo fela muḓini wanga ngauri vhathu vha ḓo ri nṋe ndo mu vhulaya ndo mu ita tshiṱhavhelo uri kereke i ime hezwi ha vhathu vha tshi shavha ndi a vha pfa ndo bonya maṱo zwo ri ha vhathu vho khou shavha vha ri ndo vha ndi tshi vha vhidza nga zwanḓa nda ri vhuya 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 ingari ndo vha ndi tshi khou zwi pfa zwo ri havha vhathu vho khou yo founela vhafunzi uri hu na zwithu zwi no khou itea kha vha ḓe vha vhone hezwi vha tshi vhuya nda ri vhathu vha gwadame ri rabele nda rabela nda tshi khou vhudziwa hayo mafhungo ndi tshi hayani vha mukegulu vhane nda khou rabela muḓini wavho to ṱuwa na nṋe vha swika hayani nda dzula roṱhe nga 5 o'clock vha zwi vhona zwo uri hoyu muthu thabela i ngo fhela nda thoma u vha na vhuludu hezwi ndo dzula muṱani wanga nda zwi pfa zwori hone hune hune ndo hune nda khou nyago ya hone hune a thi ḓivhi ndi sa thu lwala ḽiṅwe ḓuvha nda vuwa nga matsheloni nda sedza muḓi wanga nda wana wo naka nda ḓivhudzisa zwori ho naka mini nga ndi hone hune nda dzula hone ndi uri nda sedza maluvha nda pfhi ngari ndi maṅwe a si one o ṱavhiwaho nga nṋe heḽo ḓuvha ḓuvha ḽi tshi ri nda thoma u bika ndi khou nyaga u bika hezwi ndo dzula tshiduloni ndi khou vhasa mulilo ndi khou bika nda khou pfa muya wanga u tshi khou nga ri khou ṱuwa nda ri kha ṅwana nda ri gidima u renga airtime ndi khou nyaga u founela vhafunzi a ri mulandu nda ri ndi khou ṱuwa nda founela vhafunzi ndi gidima u renga airtime nda vhuya nda founela vhafunzi vhafunzi a vho khou vhudzisa zwinzhi vho tou ri khani vha ri kha ri ndi u rabelele vhene vhafunzi vho dzula vhone vha ngitela thabelo vha pandela houḽa muya mara houḽa muya wa si ṱuwe wa dzula u na nṋe nda zwi pfa zwori hu na hune nda khou nyaga u ṱuwa ndi tshi ya hone nda pfa ndi tshi tama good friday uri ṱavhanye yo vha yo farelwa tshiombo ndi tshi swika tshiombo nda ri kha choir master yanga nda ri ndi nga si kone u imba soprano ndi ḓo imba alto vha ri mulandu nda ri hai ndi tou nga ri ndi na a thi khou vuwa zwavhuḓi ende ndo vha ndi sa lwali hezwi ri muṱangano nga ḓuvha ro vuwa ha khosi ro vha ro ambara uniform ya white and red dugu ya red na rokho ya white ndo dzula tshiduloni ndo vha ndo dzula magumoni ngafha hezwi ndo dzula nda pfhi ngari ndo ndi nṱha ndi nga tshidulo tshe nda dzula kha tsho takuwa u fhira tsha vhathu vhoṱhe ndi uri hezwi ndo dzula nda pfhi ngari vhathu vhoṱhe vho sedza nṋe a huna muthihi a songo ntsedzaho ndi uri nda sedza hoyu nda pfhi ngari u khou zwi vhona nda sedza hoyu nda pfhi ngari u khou zwi vhona nda thoma u vhuya fhasi nda navha milenzhe nda vhuya fhasi uri ha vhathu vha songo mbona ndi uri hezwo zwithu a thi zwi ḓivhi zwori hu khou itea mini ndi tshi hayani ipfi ḽa mbo ḓi ri kha nṋe onesa vhana vhau na vhabebi vhau u khou ṱuwa nda thoma u fara founu nda founela vhana ndi kone u vhudza zwori mudzimu u mbudza zwori ndi ḓo lwala ene ndi ḓo fa mara ndi ḓo vuwa nṋe ndi khou ṱuwa. Nda founela hoyu, nda vha founela vhoṱhe. Havha vha re hone muṱani ndo vha ndi tshi vha vhudza zwa uri arali nda nga fa ni ḓo ita mini. Nṋe ndi khou ṱuwa, ndi ḓo lwala. Nṋe ndi ḓo ṱuwa, mara ndi ḓo vuwa. Ndi khou humbula ndi tshi khou onedza, ndi tshi khou onesa hoyu ntiyiso vhathu vhanzhi vha muḓivha. Ndi khou humbula ḓuvha ḽa hone vho ambara tshikipa tsha pink. Vho ima muṋangoni wa passage. Dzi tou swika nda khou fara nga dzi thumbu. Nda ri nṋe ndi ḓo lwala, ende ndi ḓo fa, mara ndi ḓo vuwa. Nda ri zwoṱhe zwine zwa ḓo itea ni songo tshuwa, ni khwaṱhe. Havha vhana Mudzimu vha panga. Nda thoma u lwala, u lwala hone ndo vha sa zwi ḓivhi uri ndi lwala mini. Ngauri ndo tou eḓela fhasi nda thoma u ṱanza unga ndi khou ṱanza kana ndi na nyongwa zwa vha nga nḓila yeneyo. Vhafunzi vhanga vho ḓa muḓini uri vho vhudziwa nga nnyi a thi zwi ḓivhi ende a thi ngo vha vala. Vhafunzi a thi ngo vha ḓivha. Hupfi vha swika vha ita thabelo, ha swika he nda hwaliwa nda iswa sibadela. Ndi tshi iswa sibadela nda swika nda admitiwa na thi ngo zwi vhona ndo hwaliwa u fana na kholomo nda dzheniswa nga ngomu ha goloi. Hupfi ndo admitiwa kha tshiṅwe sibadela, kha sibadela itsho vha mbo ḓi ri dokotela haho ndi khwine ni mu ise kha hetshiḽa tshi re hangei nṱha. Mudzimu o zwi vhona zwa uri hafha ndi nga si wane muthu ane nda nga shuma ngae, nda iswa kha tshiṅwe sibadela nda swika nda admitiwa. Habe hoyo muthu ha tsha amba, ha tsha tshimbila, ha tsha ḓivha tshithu. Ndo sokou vha phaisela kha ICU. Ndi khou fema nga dzi phaiphi vha tshi mbona ungari ndi na tshimeno, ndo vha ndi si na tshimeno mananga o valea. Ndi tsimbi dza sibadela vha khou zama u vula uri vha kone u ndzhenisa sibadela. Zwa vha nga nḓila yeneyo ha swika ḓuvha ḽa dzi 12 dza May. Nga dzi 12 dza May nda ṱuwa shangoni. Hezwi ndi tshi ṱuwa mukalaha vha tshi swika nga matsheloni, hupfi vha tshi swika vho dzhena na khotsi anga na ṅwananga hoyu wa namba 4. Hezwi vha tshi swika vha wana zwo uri na dzi phaiphi vho no ṱomola muthu o ṱuwa ha tsheo. Vha ri mukalaha vha ri ndi tshi amba na madokotela nda ri hoyu muthu o amba zwo uri u ḓo lwala ende u ḓo fa mara u ḓo vuwa ngauri u lwala hawe ro zwi vhona na u fa zwino ri khou zwi vhona ri khou lindela u vuwa hawe. Upfi dokotela a ri ngauri wa vha mukalaha vho khou amba hezwi zwithu zwi amba hoyu muthu, hoyu muthu kha ri mu litshe hoyu munna wawe ngauri u ya rabela u ḓo rabela ngauri vha tshi swika sibadela na maḓuvha oṱhe vha vha tshi swika vha tshi imba luimbo vha vhala ipfi ḽa Mudzimu vha dovha tshumaila. Ende nṋe hezwi vha tshi khou tshumaila ndo vha ndi tshi zwi pfha mara ndi tshi zwi pfela kule ngauri ndo vha ndi si tsheho vha tou lindela ḓuvha vha ita hone mushumo maḓuvha oṱhe. Hezwi vha tshi swika vha tshi vho ngovheni vha khou zwi vhona zwa uri ho itea mini, vha khou zwi vhona ende ndi a zwi ḓivha zwa uri hezwo zwi ḓo itea. Vha ri kha vho yo dzula ofisi kha iṅwe rumu ri ḓo vha vhidza ri khou thoma ra vha lugisa. Thi ri muthu o fa u ya lugisiwa? Nda lugisiwa nda itiwa zwoṱhe. Ndo ri ndo fhedza awara ndi afha he nda ndo vheiwa hone. Vha ri nda tou takuwa nda ya nda ri why ni sa mmbidzi ngauri ndi kale ndo dzula. A ḓo kona u vhudza fhano zwa uri mawe vho lovha. Hoyu ṅwana uri a tshi vhudzwa uri ndo vha ndo ima tsini na mmbete nda mbo ḓiwa nda dzula nṱha ha mmbete nda thoma u tetemela nda dzhuka. Mara a humbula heiḽa ipfi ḽe nda ri ndi ḓo lwala, ndi ḓo fa, ende ndi ḓo vuwa. Vhana vhanga vha konḓelela nyimele yo raloho. Hoyu muṅwe o mbonaho o ḓa sibadela na khotsi awe uri ndi tshi bva ndo bva ndi tshi khou lila mara ndo vha ndi tshi zwi ḓivha zwa uri vha ḓo vuwa. Zwe vha tshi vhuya vha wana nga nḓila yeneyo vha ri vho swika vha ita mushumo vha vha tshi imba luimbo lune nda lu funa nga maanḓa kha namba 24 kha bugu ya Malamala i tshi imba ri shana u ḓaya kwike wena wa vhuḓisiwa namuntlha wena wa khaluta misaveni wena u ḓaya kwike wena. Havha muthu vha imba holu luimbo. Ende a vho ngo fhiwa nga heyi nḓila kho imba mara vha imba vha fhedza vha tshumaelo ndo fa. Hezwi muthu o fa u ya pfa vhathu vha tshi amba mara u ya balelwa u amba navho. Nda vha ndi tshi khou vha pfa vha tshi khou ita hezwi zwithu. Khou livhuwa. Nga murahu ha musi ndo no ṱuwa shangoni nda fara lwendo. Hezwi vha tshi pfi kha muthu hezwi o fa hu na muthu ane a bva u hone. Hoyo muthu u tou vha vhone zwine vha vha zwone. Hu bva nṋe onoyu nda tshimbila. Lwendo lwa hone a lu na dzi maga a huna uri ndi khou ndi one one two one two. Hezwi vha tshi khou tshimbila vha tou mangala vho ima fhethu hune vha khou ya hone. Nda ḓi wana ndo ima nṱha ha thavha ndapfu. A tho ngo vhudzwa zwinzhi nda sumbedziwa houḽa muḓi we wa mpfara ndi tshi swika evangeli. Nda vhudziswa nda vhudzwa upfhi u khou vhona muḓi wa Mudzimu. Ndi ri ndo ima nṱha ha thavha wo tou dzula zwavhuḓi zwavhuḓi u tou adza. Hapfi a u athu tendeliwa u dzhena khawo. Mara muḓi wa Mudzimu khouḽa. Hezwi ndi tshi ndi tshi vhudzwa zwo pfhi a thi athu tendelwa u dzhena nga u poidza ḽiṱo nda ḓi mbo ḓi vha ndo rembuluwa ndo sedza shangoni. A tho ngo sumbedziwa zwithu zwinzhi zwinzhi zwe nda vhudziwa zwone zwo vha zwi zwanga na mudzimu wanga na u khwaṱhisa lwendo. Hezwi ndi tshi rembuluwa ndi tshi humela shangoni vha ri mukalaha vha ri vho vha hone ndo fhedza ḓuvha ḽe nda lovha ngalo ḽa kovhela na nga matshelo vha tshi ḓa vha wana zwo tou ralo dokotela u kha ḓivha o lindela uri nṋe ndi vuwe a tho ngo isa mutshela khou livhuwa mudzimu wa fara uḽa dokotela nga muhumu wa ḓuvha u ṅala a ri hoyu muthu a zwiwo hezwo zwithu zwine a khou zwi amba vha tshi ḓa nga ḓuvha ḽa vhuraru vha tshi swika vha tshi ita vho mushumo pfhi nda thoma u tsukunyela hezwi ndi tshi vhuya na houḽa munna we nda vhuya naye ndo swika nda dzhena nga gethe ya Matshinyamani tshivhidzoni tsha Matshinyamani vhane vha ḓivha ndo dzhena nga gethe ine ya khou bva muḓini wa vhafunziwa nga mumusha ndi khou tshimbila na muṅwe munna uri murengo Amen. Ri tshi swika mulangoni wa kereke wa nda vhona thoma u ṱungufhala zwi tshi ṱungufhala a thoma u lila Ngazwo tshi sedza nga ngomu ha kereke a thoma u lila ri khaneli mara zwi ḓo fhela. Nda tshimbila naye houḽa munna ri tshi swika ri tshi fhira hafhaḽa muṋangoni wa kereke a mbvisa nga heiḽa gethe ine ya bva nga ngei dzi toilet houḽa munna mbo ḓi ngalangala hezwi a tshi ngalangala a vha hu vuwa hanga ngei mmbeteni ndi khou vhudzisa mukalaha ndi khou ri mukene u gai vha ri mukene haho Nda ri haho hani? Vha ri haho nga mulandu wa uri o vhulungiwa tshitumbu tshawe tshi tsheho. Nda vha vhudzisa uri nṋe ndo vhuyela mini. Vha ri zwo itwa ngauri iwe wa tou vhulungiwa u tshi hone. Nda zwi pfa zwa uri ndo vha ndi hone u vha hu havhuḓi shangoni ndo vhuyela mini. Amen. Vhanga. Ndingaripoti tsha Mudzimu. Ndo vuwa ndo ralo ḓuvha ḽe nda vuwa ngalo ndi tou vha danda a tshi a tshi tsukunyei u amba ndo amba zwezwo zwo vhudzisa zwo uri mukene u gai a namba vha vhufhumula hanga a thi tsha amba miṅwedzi na miṅwedzi a thi koni no tsukunya naho thunzi yanga dzhena ni ḓona thi koni no i bvisa ndo ri sibadela nda dzula ndo to ralo ndo hezwi vhafunzi vhanga vha tshi funza zwa uri muthu o ambaraho phamphasi ndi a zwi ḓivha u ambadziwa phamphasi ndi a zwi ḓivha ndo vha to lindela u ndisiwa sibadela sibadela vha tshi bvisa nga wadindani khayo vha ngisa kha iwe vha ri ro vha ri khou isela uri u yo fa u henengei ngauri ho vha hu si tshena vhutshilo kha iwe ḽiṅwe ḓuvha vhafunzi vhanga vha ḓa ndi sibadela vha swika vha hevhedza kha mukala vha ri u ya mpfa u ya kona u amba. Kana vha ri hai u ya vha pfa, nṋe ndi khou vha pfa mara thi koni u amba zwavhuḓi, ndi khou vha pfa. Vha ri ndi khou nyaga u itela thabelo, vha mbo ḓi vhala ipfi ḽa Mudzimu, vha dzhia Bivhili vha i ṱanḓela nṱha ha khana. Hezwi vha tshi khou rabela nda pfa hu na maṅwe maanḓa e a ndzhena muvhilini wanga, nda zwi pfa zwa uri ndi na maanḓa mara thi koni u tsukunyea, mara nda tenda uri ndi na maanḓa. Hezwi vha tshi ṱuwa nda sala ndo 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 farelela uri nṋe maanḓa anga o ndzhena a hone, zwi amba zwa uri ndi ḓo dovha nda tsukunyea no amba ndi ḓo zwi kona. Ende a thi tshimbili hezwi muthu o fa a tshi vuwa heyi ṋama i vha yo oma, vha khou vhona zwa uri ndi muthu hani zwanḓani. Vhane vha nḓivha a thi ngo tou rali nṋe, nda vha muthu mutswu ndi tshi ima kha tshivhoni nda ḓivhudza zwa uri ndi nṋe uyo. Ndo vha ndi tshi ofhisa vhe vha thoma u mbona ḓuvha ḽe nda vhuya ngalo sibadela, ndo vhuya bungeni ndi mutshumaeli wanga Vho Baloyi vho ḓa tshivhidzo na bungeni, ndo no vhuya ndo no fhedza 5 months ndi sibadela ndi sa tshimbili sa iti tshithu, to tshimbila nga wheelchair, ndo vha ndi tshimbila nga wheelchair ndi sa koni no amba, mara ndo tenda uri maanḓa anga o ndzhena muvhilini wanga. Nda iswa sibadela tsha tshikhuwani, hapfi ndi khou gudiswa u kona uri zwanḓa zwi kone u fara. Ndi uri nda tenda uri maanḓa anga a hone naho ndi sa zwi koni. Ndo amba phaisela ndi tou vhaliwa nda itiwa zwoṱhe, mara Mudzimu wa nnyitela nga tshilidzi. Ḽiṅwe ḓuvha ndi sibadela, hezwi vha tshi ntakusa nda ima, nda zwi pfa zwo ngari ndi a kona u ima nyana, nda fariwa ndo vha nda dzudzwa kha wheelchair, nda tshimbidziwa nda gudisiwa zwoṱhe, nda tshimbila nge nda thonga. Hezwi ndi tshi bva sibadela ndo hana u bva nga wheelchair, nda ri nṋe ndi nga si tshimbile nga wheelchair, vha ri ngauri a wa athu vha na maanḓa ndi khwine u wane walker. Nda fhiwa walker i hone hayani nthambeleni a ṱhawe ḓorobo ndi ntswa. Ndi tshi swika hayani a thi khou nyanga u amba zwithu zwinzhi, nda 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 to amba mbiluni yanga nda ri hetshi tshithu ndi nga si tshi shumise ne ndi khou tshimbila nga milenzhe yanga ngauri maanḓa anga o ndzhena, ndi a zwi ḓivha zwa uri a hone. Ndi tshi swika ndi tshi tsa goloini nda vhona vhazalwane vho nṱanganedza hayani, vha khou bvisa wo kha nga ngei murahu uri vha mphe ndi tshimbile. Nda ri vha songo mpha hetshi tshithu, ndi khou nyaga u tshimbila nga nṋe muṋe. Nda dzhia maga mavhili mararu nda swika kha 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 nda dzhena nga giratshini, nda zwi pfa zwa uri a thi tsha kona u ya phanḓa. Nda ri kha havha vha re tsini na nṋe, nda ri kha vha mpfare, vha mpfara nga tshanḓa nda kona u dzhena muḓini. Nṋe ndi tshi dzhena miyanga a vho ngo tou takala, vho tou lila. Miyanga vho dzula muḓini wanga 5 months yoṱhe vha tshi khou lela vhananga, mara Mudzimu a ngitela nga tshilidzi. Hezwi vha tshi mbona ndo ima ndo tou rali tsho vha tshilidzi, ndo siwa ndi tshi khou ri ndi a livhuwa evangeli. Hezwi ri tshi khou tshimbila shango ḽoṱhe ri khou itela zwa uri vha vhashu vha zwi vhone zwa uri Mudzimu une amba ngae u ya tshila, u ya kona. Nṋe ndi khou kona u tshimbila, ndi khou kona u ita zwoṱhe. Vha ḓa muḓini wanga ndo vhuya sibadela ndo tou rali, ndo vuwa na musi nga matshelo nda kuvha washeni yanga yoṱhe, ndi ita tshiṅwe na tshiṅwe. Ho ṱavhiwa maluvha, ndo ṱavha na ḽoni, ndo vhuya sibadela ndi a kona u ḓi itela tshiṅwe na tshiṅwe. Nṋe ndi a livhuwa, mara lutamo lwanga ndi u swika kha houḽa muḓi we nda u vhona. That's why a thi tshena tshifhinga tsha u tamba, a thi na ndavha uri vhone vha tshimbila vha tshi amba vha ri mini nga nṋe. Lutamo lu swika muḓini wa Mudzimu. Vangeli ndi nḓila ine ra vhidza ngayo. Vangeli ndi nḓila ine ra tshimbila ngayo. Vangeli ndi nḓila ine ra dzhena ngayo ṱaḓulu nge Murenani. Vangeli ndi nḓila ine ra vhidzwa ngayo. Vangeli ndi nḓila ine ra tshimbila ngayo. Vangeli ndi nḓila ine ra dzhena ngayo ṱaḓulu nge Murenani. Dzhia vangeli eyo tshile, dzhia vangeli eyo penye, dzhia ya tshidziwa. U dzhia he ndavha zwivhi zwi bviswe, u tenda he ndavha malwadze a ṱuwe, ngauri ndi ya Ramaanḓa. U tenda he ndavha u ya tshidziwa, u dzhia he ndavha zwivhi zwi bviswe, u tenda he ndavha malwadze a ṱuwe, ngauri ndi ya Ramaanḓa. Dzhia vangeli heyi u tshile, dzhia vangeli heyi u penye, dzhia vangeli u vhofhololwe, ngauri yo lugiselwa iwe. Yo tendwa nga Noaxe a fhaṱa gungwa, yo tendwa nga Mushe a vula lwanzhe, ḽa tenda bofu ḽa vulwa maṱo, ngauri yo ḓela zwenezwo. Yo tendwa nga Noaxe a fhaṱa gungwa, yo tendwa nga Mushe a vula lwanzhe, ḽa tenda bofu ḽa vulwa maṱo, ngauri yo ḓela zwenezwo. Dzhia vangeli heyi u tshile, dzhia vangeli heyi u penye, dzhia vangeli u vhofhololwe, ngauri yo lugiselwa iwe. Vho ṅwana Noaxe vha fhela nga maḓi, vho ṅwana Mushe vha fhela sogani, musadzwa Lota vha tshunga tsha muno, iwe nga ponya hani na? Vho ṅwana Noaxe vha fhela nga maḓi, vho ṅwana Mushe vha fhela sogani, musadzwa Lota vha tshunga tsha muno, iwe nga ponya hani na? Dzhia vangeli heyi u tshile, dzhia vangeli heyi u penye, dzhia vangeli u vhofhololwe, ngauri yo lugiselwa iwe. Tshiyaḓa tshifhinga tsha u fa ḓora, ḽi si ḓora ḽo ṱoḓa maḓi, hone ḽo ṱoḓa yone vangeli, nga ḽo ḓuvha u ḓo rini. Tshiyaḓa tshifhinga tsha u fa ḓora, ḽi si ḓora ḽo ṱoḓa maḓi, hone ḽo ṱoḓa yone vangeli, nga ḽo ḓuvha u ḓo rini. Dzhia vangeli heyi u tshile, dzhia vangeli heyi u penye, dzhia vangeli u vhofhololwe, ngauri yo lugiselwa iwe. Amen. Lo dzhena nge thabelo. Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Ini Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakobo vha murabelo. Muṋe wanga ri a livhuwa Mudzimu wanga nga ano madekwana. Mudzimu wanga wo ra ni vhona ni tshi mona mona hafha Jesu wanga. Zwino ri khou ḓa kha tshumelo ya u fhedzisa hafha Jesu wanga. Vhathu vhaṋu kevha vho ḓa phanḓa haṋu Jesu. Vho ḓa vho no tambula zwinzhi mara vho pfa u tshi pfi ni ambiwa Mudzimu wanga na ambiwa zwavhuḓi ni a bvelela kha vhathu vhaṋu na vha itela zwimangadzo. U khou ḓo takuwa muṱhannga waṋu hafha Jesu wanga we na mu imisa nga ano madekwana. Irani a tshi amba ipfi ḽaṋu Jesu ḽi wane vha lushaka lwa hashu Mudzimu wanga ḽi tshi ṱanganedzea tshoṱhe ḽi sa hanedzei. Muṋe wanga ḽi vha lamulele kha malwadze, muṋe wanga ḽi vha lamulele kha u tambula, ḽi vha lamulele kha zwivhi, vha wane vhukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa. Muṋe wanga vha tshi eḓela vha eḓele zwavhuḓi. Muṋe wanga vha ḓi humbula zwavhuḓi uri vha tshi fa vha ḓo ya ngafhi. Muṋe wanga ngauri khou tshimbidza ene evangeli ya kale ya uri munna na mufumakadzi vha tshi sia zwa shango vha ye Mudzimuni. Muṋe wanga khwaṱhisedzani ipfi ḽaṋu nga maḓembe hafha Mudzimu wanga. Hu songo bva na muthihi a tshi lwala, hu songo bva na muthihi a tshi tambula, hu songo bva na muthihi a tshi tengela. Khwaṱhisedzani ipfi ḽaṋu nga nḓila ine ya mangadza. Ndi a tenda zwo ri ni ḓo zwi ita na musi nga ano madekwana nga dzina ḽa Jesu Kristo no khou vhuya u swika ri a livhuwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Ri khou livhuwa madekwana avhuḓi. Ri khou livhuwa zwithu zwe zwa ri rangela. Dzinyimbo na vhuṱanzi na dzithabelo dzi ranga phanḓa. Zwino ndi tshikhathi tsha ipfi ḽa Mudzimu. A ri rengisi ipfi ḽa Mudzimu. Vhane vha ḽi dzhia vha ḽi dzhia. Amen. Vhane vha ḽi dzhia vha ḽi dzhia vha ṱuwa nalo. Ngori vhaṅwe vha khou ḽi pfa maḓuvha o fhela. Zwa houḽa mufumakadzi we a vuwa a si zwa vhanzhi. O vutshelwa mushumo we na mu pfa masiari zwo o amba mafhungo. Vhe vha vha hone masiari ndi ṱhanzi. O vutshelwa u yo shuma. That's why upfi u ḓo fa wa wa vhona vhuṱanzi. Wa vhuya wa amba tshe wa tshi vhona. Amen. John chapter 7. John chapter 7. Tshumelo yo fheleledza iyi. Na Yesu o vhona yawe yo fheleledza. Nga murahu ha vhuṱambo. Vha tshi khou balangana vha tshi ya mahayani. A vha fha tshumelo nga sa yeneyi. John chapter 7 verse 37. John 7 verse 37. Amen. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, A re na ḓora nga ḓe a ṋeame. Ane a ntenda u amba ha Maṅwalo, muvhilini wawe ho ḓo elela ha bva milambo ya maḓi a vhutshilo. A ralo a tshi amba Muya une vha mu tendaho vha ḓo u ṱanganedza, ngauri Muya Mukhethwa o vha a sa athu u ḓa, nge Yesu a vha a sa athu u ya vhugalani hawe. Chapter 4 verse 14. Ndi thoma kha 13. Amen. John chapter 4 verse 13 and 14. Amen. John chapter 4 verse 13 and 14. Amen. Yesu a mu fhindula a ri, Vhoṱhe vha nwaho maḓi aya vha ḓo dovha vha pfa ḓora. Ane a ḓo nwa maḓi ane nṋe nda ḓo mu ṋea ha tsha ḓo pfa ḓora na lini na lini. Kha ene maḓi ane nda ḓo mu ṋea one a ḓo vha tshisima tsha maḓi a elaho vhutshiloni vhu sa fheli. Amen. Haleluya. Haleluya. Kha ri vhuyele kha verse 37. Verse 37. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, A re na ḓora nga ḓe a ṋeane. Amen. Haleluya. Tshumelo yo vha yo dzhena ya tshifhinga tshetsho. Tshumelo ye ya vha i ya zwifuwo. Ye vha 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 tshi rabela nga zwifuwo. Mara tshifhinga tshayo tsho ri i bviswe nḓilani tsho vha tsho swika. Hu tshi khou ḓa tshumelo ntswa ya ivangeli. Mudzimu u shuma nga zwikhathi a tshi itela vhathu vhawe tshilidzi. Vhana vha Abrahamu vha tshi rabela nga zwifuwo. A re na danga o vha tshi vhulaya dzifuwo. Mudzimu a ṱanganedza munukho wa tshifuwo tshi tshi khou dubisa vhutsi. Wa gonya makoleni u wa vhuḓi. Mudzimu o pfa thabelo. Vha renda vha takala. Zwino tshine tsha dina ndi tsha uri nṋe ndi re na kholomo nnzhi na nngu nnzhi ndi ita zwine nda funa kha vhathu. Ndi vhulaya ni nda funa nda isa nngu kha tshifhe a i fhisa ya ṱanganedzwa mulandu wa hangwelwa. Nda sema ane nda funa nda dzhia nngu nda isa ya ra ya fhisiwa ya Mudzimu a ṱanganedza. Zwino yo vha i kurabelele ku si na mushumo. Ko vha ku kurabelele kwa tshetsho tshikhathi. Amen. Kwa u rabela nga zwifuwo. Zwi amba zwo ri riṋe ri si na zwifuwo ra sa nga zwi ḓo rabela. Amen. Zwino mutambo wo vha u tshi khou fhela. Vhathu vha tshi khou balangana. Vho fhisa zwifuwo zwavho. Mara hu si na tsho lugaho. Amen. A vha a tshi khou ḓisa tshumelo ntswa. That's why huna tshumelo ya Davida ine na yone i khakhisa vhathu vhanzhi ngauri Davida o vha tshi rabela a dovha to dantsa. O vha tshi rabela a fhisa zwifuwo a dovha a dantsa. Amen. Zwino ndi tshumelo ine vhaṅwe vha vha kha ḓi shumisa mara lutendo holu lwa ivangeli lwo vhuya direct kha Jesu. Ri mu rabela o amba ipfi ḽawe afha tshi ri vharabeli vhukuma a tshi vhudza hoyu musadzi uyu we a ri ane a ḓo nwa maḓi anga a tsha ḓo vha pfa o vha khou vhudza upfhi vharabeli vhukuma vha ḓo rabela Mudzimu khotsi muyani na nga mafhungo ngoho. Zwa zwifuwo zwo fhela, zwa dzidantsi zwo fhela, ho sala u rabelwa nga mbilu. Amen. Zwino vhuṱambo ho fhela, vhanna vho paka mihwalo, vho paka mihwalo, vho paka mihwalo, mara vha khou ṱuwa na milandu yavho, dzimbiluni dzavho ho ngo itwa tshithu. Amen. Vha vhona tshi takuwa munna mulapfu, munna muṱhannga mulapfu, a takuwa uri hey, hey. Vhathu vhoṱhe vha rembuluwa vha thoma u lavhelesa. A ri a ri na ḓora, nga ḓe a nwe. Amen. A re na ḓora nga ḓe a nṋe a nwe. Haleluya. Vha thoma u mangala, vha thoma u vhea dzibege fhasi. Verse 37. Verse 37. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, A re na ḓora nga ḓe a nṋe a nwe. 38. Ane a ntenda u amba maṅwalo, muvhilini wawe hu ḓo elela ha bva milambo ya maḓi a tshilaho. 39. A ralo a tshi amba Muya une vha mu tendaho vha ḓo u ṱanganedza, ngauri Muya Mukhethwa o vha a sa athu u ḓa, nge Yesu a vha a sa athu ya vhugalani hawe. Amen. Nṋe ri livhuwa murangaphanḓa we a tumbula tshivhidzo itshi, we a tshi dzumbululela zwavhuḓi nga maanḓa, zwo uri muthu u funa u wana, u funa u wana ipfi ḽa Mudzimu nga ngomu hawe. U funa u tou dovha a tou bebwa sa zwine vese ya amba. U bebwa nga uswa ndi vhuṱanzi ha u vhudza muthu nga Muya Mukhethwa. Muthu muthu u ṱanzilelwa nga Muya Mukhethwa nga ngomu hawe. Ndi uri Muya Mukhethwa u sia mbeu hafha. Amen. U dzhenisa hafha a sia luswayo nga ngomu mbiluni. Muthu a tou ḓiḓivhela zwe a itwa nga Mudzimu. Amen. Amen. Hafha ni tshi sedza hafha ahuna na muthihi a sa bvi tshivhidzoni. Roṱhe ri bva zwivhidzoni hafha. Mara ro vha ri tshi khou dinwa nga zwivhi hafha. Mathada ndi hayo. Ro vha ri khou kereka mara zwivhini hafha a u bvei nga pulane. A huna tsotsi no ḓo ḓa nga murahu ha Mudzimu ya swika ya dzhia phaṱhutshedzo i songo ḓa nga tshi nga nḓila. Amen. Hafha muṱangano u khou fhela, vhathu vha khou ṱuwa vho hwala vha khou hwala dzibege vha khou ṱuwa, mara milandu yo tou pha vhukati ha dzimbilu. So, u khou amba tshithu tshine tsha ḓo itea zwino musi ene a tshi ḓo ṱuwa shangoni hafha a tshi ya tshifhambuloni hafhaḽa hu khou phuliwa tshisima phuṱu tshisima tsha uri vhana vha ḓo tenda u nwa ya malofha ayo. Amen. Vha ri tshi pfi muthu o bebwa nga uswa, malofha a Jesu o muswa ya mbilu. Amen. Ane a nwa aya maḓi ha nga dovha a pfa ḓora ḽa zwino. Habe wa sedza tshivhi tshiṅwe na tshiṅwe tshi na ḓora ḽatsho. Amen. Tshivhi tshiṅwe na tshiṅwe tshi na ḓora ḽatsho. Amen. Vha madaisi na vhaṅwana vho kuvhangana madaisini vha sa dia madaisi vha a lwala. U funa uri a tshi tshaya hanefho vha ḽa soko uri I do kutshu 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 vha ḓo swika vhaṅwe tshi ko and vha fhedza maḓuvha mavhili vha sa ḽi havhaḽa vhathu vha khou dia madaisi avha a vha ṱuwi ngori vha na ḓora nazwo. Amen. Vha halwa vho ḽi tshi tsha vha na ḓora nazwo vha khou ya halwani. Amen. Vho rengisa mivhili vha tshi tshi tsha vha khou rengisa mivhili. Kha ri ye Thohoyandou zwino vho to ri pha u fhira na everyday vho to ri pha vho vula vhasadzi vho sala fhedzi vha na ḓora nazwo. Amen. Zwino ngauri ane a ḓo nwa haya maḓi ha tsha ḓo dovha a pfa ḓora ḽa tshiṅwe tshithu. Hafha heḽa ipfi ḽe ḽa ḽi khou ambiwa nga kha Timotheo ḽori ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho ḽine ḽo tou fanelwa nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Ḽi a fulufhedzea ngori ḽi a ḓivha hune vha na thaidzo kha muthu muṅwe na muṅwe. Afha thi a ri fani na zwine ra zwi funa a zwi fani na zwivhi zwashu a zwi fani, muṅwe na muṅwe u na tshawe, mara Mudzimu u ḓivha tsha muṅwe na muṅwe. Ndi hezwi zwine apfi ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho, ḽo fulufhedzea kha muthu woṱhe wa tshakha dzoṱhe wa mbeu dzoṱhe a ḽi wana ḽi ya uri na thaidzo ḽa ṱomola, ḽa ya uri na thaidzo ḽa ṱomola. Hafha ndi tshi vhona vho renga vhafumakadzi avho hai a dzholiwe a ri ite e ri kule nazwo wa zwi pfa ri khou amba ri vhanna vho tou rali ri ri kule nazwo nga mulandu wa maḓi haya e ra nwaya wa nwa haya maḓi a nga dovhi wa pfa ḓora na lini na lini. Amen. Vhaṅwe vha na ḓora ḽo sema vhaṅwe, vhaṅwe vha na ḓora ḽa zwitshele, vhaṅwe vha na ḓora ḽo luṱanya, vhaṅwe vha na ḓora ḽa vhanna vhanzhi na vhasadzi vhanzhi a vha fuli ḓora ḽa hone ḽa sa bviswa haini ha u fheleledza ndi heli a zwi vhudziswi hezwo leyo wa fara leyo khuma heli wa khou vhona. Zwino hafha ndi ngazwo tshi pfi ri fanela tou lafhiwa nga haya maḓi. Haya maḓi ndi hana malofha e a shuluwa tshifhambanoni, o shulutshela tshakha dzoṱhe. Mudzimu a si tsha a si tsha vha Mudzimu wa Majuda fhedzi. Na nṋe ro dzhena, ro dzhena haḽa mavhadzi, ro dzhena ra nwa malofha ayo. Nda ṱwa houḽa munna wa amba hafha uri nda ri u nwa ayo maḓi a ri pfa kha ya zwivhi, a pfa dakalo ḽi tshi wela. Vha ḓivha hezwi muthu a tshi khou kereke a songo bebwa nga uswa u na thaidzo. A vha nga yi Mudzimuni nga kereke kana ndi ngafhani kana ndi ngafhani a i nga vha isi Mudzimuni. Tshine tsha ḓo vha isa Mudzimuni ndi u nwa malofha ayo. Arali mufunzi a songo nwa ha nga funzi vhaṅwe u nwa. Arali mufunzi a songo nwa maḓi aya ha nga vha funḓedzi u nwa ngauri wa ngo nwa. Vha shango zwi pfa kha vha ḓe kha riṋe ri pfa hone he ra bva zwivhini hangi vha ḓa ra ri katla u tou ri katla fhedzi. Yes, u na maanḓa maswa vhoṱhe vho mu ṱanganedzaho a vha ṋea maanḓa uri to fhedzisa vha farekana swike ri he kula kutamba ko fhela yo tshaya tshiṅwe tsha mpfenela nga haya maanḓa. gidimela kha 40 years ro to ralo ro bva ro bva vha ḓo mphira ngani ngori na mutakalo ndi nawo vhone vha khou ḽa zwivhi vha mphira vhaṅwe nga mini ngo tshavha ndi maṱupo na zwitshele na mazwifhi ora huna vhufebi vhu sina mazwifhi vha tshi vhuyani vha funa u zwifha musadzi mululu a khou zwifha na munna munna mululu a khou zwifha na musadzi a tshi khou pfika vhuvhi tshi pfika vhuvhi bvani vho sonani kha kerekeni kha vha dzule fhasi vha khou tshinya dzina ḽa mudzimu vha khou tshinya dzina ḽa mudzimu a zwina ndavha kereke ndi ngafhani arali songo nwa maḓi aya ḓora ḽa zwivhi u nalo na vho rwa musadzi u nalo na vho sema munna u nalo a ḽi bvisi nga tshisibe a ḽi bvisi nga benzina thundu zwiambaro zwi ṱanzwiwa nga benzina mara heḽi a ḽi pfi nga ḓora ḽi bviswi nga benzina ndi nyaga malofha malofha fhedzi malofha tsheke a re na ḓora uyu a si re na ḓora sedza ḽaho ndi ḽifhio a re na ḓora sedza ḽaho ndi ḽifhio a re na ḓora sedza ḽaho ndi ḽifhio ro fhambana sa izwi na zwifhaṱuwo zwo fhambana mara ṅwana ḽawe ḽa lushaka lwawe vhona ḓora ḽo ambara njalo a tshi wana tshelede khou renga zwiambaro wana tshelede khou renga zwiambaro wana tshelede khou renga zwiambaro ahuna tshiṅwe tshine a tshi funa a tshi a wana zwiambaro a renga zwienda a tonga o fushea ndo ḓuvha ḽazwo mara ṋamusi mudzimu nyaga u lafha tshilonda hezwo a nga tongeli mudzimu nga hezwo zwiambaro zwine wa ambara ndi malaḓe a swara nyaga uri u nwe maḓi aya a re na ḓora nga ḓe a nanwe ye vhafumakadzi a re na ḓora nga ḓe a nanwe uri nga ri tshi tshimbila na tshimbila naye tshifhambano tshawe tsho ima hanefha a ri musii tshi ima hanefha a u tshi vhoni ndo tshi tenda u vhoni ndo tshi tenda tshisima tshone u tende tshifhambano itshi tsha munna wa Calvary ehe a re na ḓora vha ḓo hezwi a tshi amba mimi yoṱhe ri kakauka ngauri hafha ndi muṋe wa vhathu ngene ipfi ngene mudzimu a tshi ri ha ri na ḓora vhoṱhe vha ri kakala na khou amba uri mini a ri na ḓora maḓi ane ano ane a ḓo nwa haya maḓi ane nda ḓo mufha ha nga dovhi a pfa ḓora na lini na lini amen haya maḓi wa ri katla u ya bvuḓa u ya ṱogomelwa u a ḓivha musadzi wau u a ḓivha munna wau u a ḓivha vhana u a kona u tshila na vhaṅwe na vhathu vha sa koni u tshila na vhaṅwe na dzi neighbor dzi a zwi ḓivha vha ṱongisa hone afho muḓini wavho a u dzheni u tshi kanda vha sala vha tshi phumula ngo ṱongalo vha vhona unga ri mara mavu ri ḓo vha dzhenisa ri ḓo vha fosholela mavu vhono vha vha si tsha vha tshila tshiimo vho no sokou gana ningo yo oma ningo yo oma vha si na mudzimu vha songo nwa maḓi vha ḓo ndi vhona u shona ndo ra tshi fuya tende vha ḓo swika ri shone vha felani vha shengo vha tshi hana mavu mara vha dzhena kha vha shela amen vhathu vha ndi zwone hezwo amen ndi khou vha bvisa dignity le vha vha nayo uri vha zwi vhone zwe na vhone vha dzhena busei amen dzhena wo nwa maḓi dzhena wo nwa maḓi dzhena wo lafhiwa mbilu dzhena wo lafhiwa mbilu u si tshena mulandu na muthu anwavho Ee vhathu vha lushaka lwashu mani ni vhudza fhungo ḽihulu hafhano shangoni ri tshakha mbili two hezwi zwine zwa khou amba dza dzi thousand na dzi thousand na dzi thousand na dzi tshaka ndi zwa vhathu tshaka dzine mudzimu a dzi vhona ndi two khou vhona tshaka lushaka lwa vha ita zwivhi na vhakhethwa fhedzi kana vha mutshena tshena kana vha mutswu mutswu mara mudzimu khou vhona mateni na mahedeni fhedzi ndi tshaka mbili mudzimu khou kunga hedzi a zwi ya vhahedeni fhedzi vha ḓe vha nwe maḓi haya ndi vha lushaka luthihi one vha Vha mulapfu, vha mutswuku, vha muchina, vha muindia, zwi a fanana. Amen. Ahuna no zwivhi zwa tshiindiani na zwa tshigayigayi, zwoṱhe mukhotsi yazwo ndi diabolo fhedzi. Vha songo nwa maḓi vha tshi fa vha khou ya heleni. Vho tou naka hani, vho pfuma hani, vha tshi fa vha khou ya heleni. Mara kha lu lushaka lu nyadziwa, lwo lwa shambiwa, lwa ḓiwana, vha ḓo ndi mashudu u ḓiwana, u ḓivhona u songo fanela, not wa ḓi vhambedza na vhana vha Mudzimu u si ṅwana wa Mudzimu, na vhathu vhane vha ḓi adoptisa soko zwino ndi ṅwana wa Mudzimu, ura na vhuṱanzi naye, no ambedzana, ni ambedzana, no tou rabela, wa rebele rabela shumelo yau, thabelo i ḓivha nga Sondaha fhedzi, u tou pfundulula ngori a ngo nwa maḓele, a huna ḓora ḽa thabelo heyi hafha kha vho riṋe. Thabelo ndi tshiḽiwa every day na awara iṅwe na iṅwe. Shango zwi vhona zwo hwaliwa, thabelo i ḓa nga Sondaha kana nga Ḽavhuvhili kana Ḽavhuraru na tshumelo dza vhaswa nge u ḓo vhona zwori hei hu na vhathu vho no tou dzulela thabelo bva nga masheloni swika tshitombiyana a tshi khou kungwa Mudzimu, ko lukiswa nḓila, ko tutubiswa maḓana matombo afha bathani ya lwendo lu vula nḓila kha rodi luge lu tshimbila khonisiwe zwone a sedza hayani sesibheke ekhaya malishona ilanga ro vha ni khou dzikhoroni dza hone ndi tshi swika hayani ndi zwino a ri kho tshimbila ri roṱhe. That's why ro sia zwashu, wa vhona zwiḽiwa izwi a zwi ngo bva hafha ha Rambuḓa, ro to ḓi itela riṋe vhana hanefha, ra ḓi itela uri ni ḓe ni ḽe, ni ḽe, ni pfe ipfi ḽa Mudzimu no fura. That's why ri lusa zwashu, ri itela ndi miya ya vhahashu, ri nyanga u tshimbila na vhahashu. Anwaho haya maḓi aya, anwaho haya maḓi aya, maḓi a shuluwa tshifhambanoni, ha nga dovhi a pfa ḓora na lini na lini. Vha ḓo u ṱuvha khonani dzau kha zwe wa vha u navho, kha zwe wa vha u nazwo u tshi shuma navho. Thi ni khou vha vhona khe vhaḽa vho teenage vha tshe vha bva bolani tshetsho, vha khou vha ṱoḓa bolani, a vha tsha wanala mathina vha nga ngeno. Amen. U ḓo bvisa khetsho tshine wa tshi funesa kana u tou vha nambasi ya zwisevhesevhe, wa mutenda u ḓo bva wana haya maḓi, ḓo tshi sia tshisevhesevhe, kana u tou vha makhadzi ana lushaka lwoṱhe lwo kuvhangana kha iwe, wa mutenda u ḓo u sia vhomakhadzi, wa tevhela luṅwe lushaka uri nga holu lushaka holu ndi yago ndi tshi wana, ndi tshi fafho ndi wane vhutshilo vhu sa fheli. Ḓuvha ḽine ningo ya oma yome ndi nayo. Verse 37. Verse 37. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, a re na ḓora nga ḓe a ṋeano. Khaledzanga mashakanga, ma ndi ambe mafhungo, ni funa u to a pfesesa. Vhathu vha Mudzimu, songo dzhiela fhasi vhaṅwe, ri khou vhonana hafha, ri nga dovha ra vhonana. Amen. Haya mafhungo ro ḓela iwe uri u dzhia vhukando nga muya wau, ngauri khamusi ho vhulwadze ho faraho vhu nga dovhi ha bva. Amen. Hu ḓa vhathu vha sa u ḓivhi, vha khou vhudza mafhungo a muya wau uri matshelo u tshi bva kha heḽi gwangwano no pfi muthu u ḓo yafhi. Muya wau wo tou rengwa nga malofha, huna munna we a fa o ṋemelela masiari tshivhangalala na vhasadzi vha tshi vhona Mudzimu o bvula zwiambaro, a si tsha kona tshithu nga mulandu wa muya wau. A tshi khou fula haya maḓi aya, haya maḓi aya e muṱhanga a bva hafhaḽa o fura maanḓa, a bva o fara pfumo a tshi gidima tsha tshifhambanoni, sikori phuḓu khosi tshifhufha kha tshifhambano, o dzhena nga fha pfumo, maḓi a tshi shuluwa tshibonga tshifhambanoni, tshitama mukosi tshiri zwo vulea, zwo vulea. A tshi itela muya wanga mashudu mavhuya, ndoya na ndo to rali ndi sina tshanga, ndi mmbya ndo rali, mara Mudzimu a ntendela ndi yo kanga, ndi to vhona khosi yanga ya fela hone vhera na u vhona upfi vho ima nṱha. A u tendeli u gonya muthu hafhaḽa ngori vhathu vha vha na madambi, vha yanga u swika vha tshi dzhia vha tshi ita zwiwatsho mavu a hone, a tsha tendela u gonya muthu anga, mara ndi ye ya bonga hone khosi, ya bonga mukosi wa fheleledza shango ḽoṱhe, the whole world vha tendela uri yes, yes. Mutshidzi o fa. Na vhone ṅwana miyanga vha khou vhaliwa nga ngoma. Vhakomana vhanga vha khou vhaliwa nga ngoma. Vha songo ḓi ita mutsinda tshilidzini tsha Mudzimu. Kha vha vhe mutsinda kha vhathu, kha Jesu vha vhe mukololo. Vho tenda u isa mulomo hafha kha ya mulomo. Ri a wana ngo gwadama ra rabela. A ri ṱanganedzi Mudzimu nga zwanḓa ma. Zwanḓa ndi zwo una. Ri mu ṱanganedza mbiluni. Uri ndi yone vhutshilo. A ri mu wani maḓini hafhaḽa. Ri mu wana ngeno nnḓa. Ri kha ḓi rabela maḓini ri o vhulunga we a vhulawa. Hezwi vha tshi bebwa nga uswa, hu vhulawa we vha tshi vha funza u ita zwivhi. Maanḓa a mbebo nga uswa malofha aya a tshi dzhena a vhulaya muita zwivhi. Muita zwivhi funa yo vhulungwa maḓini. A ri dzheni maḓini na muita zwivhi. Zwino vhone vho dzheniswa na muita zwivhi. Zwino vha khou fea vha songo mbukhela. Ende a vha zwifhi zwone. Vha ṱwa na tshafuni. Mara nasi vhathu vha Mudzimu nasi hai ndi ḽiṅwe ḓuvha, maḓuvha a fani vho myana. Hai ndi khou to amba ndi khagala, maḓuvha a fani. Heḽi ndi ḽa u rembuluwa havho vha tshi dzhiela muya wavho vhukano uri hei muya wanga vha dzhia dzi reverse gear vha tshi no tshaya phanḓa na zwivhi ndi a rembuluwa vha tea U-turn. Zwisiwa zwi tshi khou ḽiwa, halwa vhusiwa vhu khou ṱuḓwa, vhasadzi vha sia vho ṱamba na vhanna vha sia vho vha siwa vha hone naho vha tshi u ṱunḓela mara khou ṱunḓela nga u vhulaya muya na musingano madekwana na musingano madekwana. Oh, ndi a vhidzelela Jesu wanga Mudzimu wanga ka vhusikopela u vhea programu ya ṅwaha woṱhe. Mahafha makhuvha ri tshina yotsho kha ṅwaha una ri tsha vhuya ro ḓa roḓa vha sala vha tshi vhona vha songo dzhia vhukando. Vho tama vho tamba zwanga, vha yoṱhe tamba zwanga, vho ḓa vha imbelela vha fembeledzana na muya wavho. Mara vhona vha ri hai ndi na zwanga mani hafha ndi na tshidzulo tshidzulo tshi khou ita mini afha? Ku vha vha khou ḓi lwala natsho, ku vha vha khou ḓi tambula natsho, ku vha vha khou ḓi shengela natsho, ku vha vhana vha khou penga natsho, ku vha na vhone vha singa vha ḓivhalekani ngatsho. Zwisiwa zwi tshi vhonwa ndi khwine ndi nga nyadza noṱhe vhanna vhashu a zwi tovha nga vhone nga dzhiela nṱha a thi muthu wa nṱha ndi wa fhasi. Mara Jesu, Jesu, oh Jesu, Jesu, oh Jesu, Jesu o ita vho muthu nga mbeba nga uswa. Nda tenda u ḓinyadza nda ri Jesu wanga ntendele ndi se mulomo tshisimani. Nda swika nda tsontswa aneo magosa mavhili, aneo maḓi mavhili, khaphu mbili, mikulo mivhili, nda ri kaṱa kaṱa. O zwivhi zwa wela fhasi. Mama wanga a tshimbile roṱhe, a khou tou humbela ṅwana wanga a tshimbile roṱhe. Tshine nda takala ngatsho heḽi ipfi ḽe vha ḽi pfa nasi vha ḓo vha tou dzhena tshaloni a ḽi nga pfi, vha ḓo vha tou dzhena dindini vha fukedzwa ḽi nga pfi, a vha nga ḽi tambi na musi vha ḽi tshingudzela dziṱhoho ḽi ḓo dzula ḽa ḽi khou ita zwivhi u tshi fa kha heleni sifi ḽo tamba i ḽa sikitedzwa ḽi ambiwa ḽa sikitedzwa mbiluni ḽa dzula naḽo vha ita zwivhi nga swili mara nṋe ndi tshi khou amba uri wandu lushaka lu sa dantsi ri dantsi le Mudzimu tumurabela tumurabela ngabafita tshumelo ro ilitsha ri khou sia ya Jesu khone ra khou tevhela yone tshimbila nga magono Jesu wanga ṱanganedza muya wanga. Amen. Kha ri ye kha chapter 4 ri fhedzisane vha ḓo u fhambeledzwa ungafha vhato hafho no pfi Kaperenaume hari nawe Kaperenaume na wo hula waṅwe wa ungafha ngafha u ḓo godima o ita mishumo minzhi nga maanḓa a pfuluwa Nazaretha nge a ḓa dzula hafha Kaperenaume a shuma mishumo minzhi vha hana ro swika rona matumba fhedzi Kaperenaume fha hanefho vhathu vha ḽa hone zwiḽiwa vha 5000 na musi vha 3000 hanefho muthavhini ya hone ari nawe Kaperenaume na wo hula wa swika nṱha u ḓo godima ngori wo hana a zwine zwa ḓo vhonwa nga iwe zwi ḓo fhira zwa Sodoma na Gomora. Zwino nṋe thi ralo kha vhashu vhana mina o ndi a ni funa noṱhe, o ndi a ni funa, ndi a ni funa dzikhaladzi dzanga vhakomana vhanga ndi a vha funa vha ri ṱuwa roṱhe Mudzimuni. Vha tende u nwa tshisimani hetshi, mulomo wa tshisima wo vula kha vha ise mulomo vha ri na nṋevho nga vha si tsha kona tshithu vha ri na nṋevho humbula tou vhea mulomo wanga fhedzi. Ndi tou ri katla mikulo mivhili ndi tshile ndi lamulele muya wanga. Johanna 4 verse 13. Amen. Yesu a mu fhindula a ri, Vhoṱhe vha nwaho maḓi aya vha ḓo dovha vha pfa ḓora. Ane a ḓo nwa maḓi ane nda ḓo mu ṋea ha tsha ḓo pfa ḓora na lini na lini. Na lini na lini. Zwino nga ano madekwana ngori ri a mutenda. Ho ima munna hafha na gonga tshomola na mvuvhelo ya maḓi. Munna na mvuvhelo ya maḓi. O lavhelesa tshivhidzo itshi. Uri kha vha sina na muthu no ponyoka. Sina muthu no ponyoka ya heleni. Sina muthu no dovha a ponyoka ya u phasa. O fara khavho afho uri a u tendiwa. Wa tou katla mukulu. Katla mukulu. Katla mukulu. Wa wana vhutshilo vhu sa fheli. Amen. Kha vha ḓo zwi humbula ṅwana mianga. Musi ḓuvha ḽi vha tshi vha vala maṱo. Vha tshi vha vala maṱo. Zwi tshi fhela izwi. Zwa lunako zwi tshi fhela izwi. Vha tshi vala maṱo. Vhathu vho ima nga nnḓa hangei. Zwi khou itani vho ri Mara nga heḽo ḓuvha u ḓo pfa ipfi ḽi tshi khou amba dzirembuluwa une maḓi. Mutshimbili a tshi tomowa kitoso a tshi pfa a tshi nyaga nḓila uri na ndi heno hune nda pfa hone ndi khae ahuna nḓila mara havha vha lutendo a tshi khou wa u vhona huna ima na vhaṅwe avho vha ri vhidza uri vhafunzi uyu muthu wa khou mubona tsilufhio a ri khou une khou tsini nao o ndela ndi tshi bva amen o ndela ndi tshi bva silufhio a ri ee ndi tshi tou ṱuwa fhedzi muthu wo ṱuwa u ḓo tshiwa ngawo kuti a no na mufunzi vha ḓivha na nṋe ndi a takala vhakomana vha hezwi vhathu vha swika vha tshumela vha tshi khou tenda vha tshi ṱwa vha tshi dzhena mudzimuni ndi soko ri danki Jesu kha tshimbile zwawe ndi ḓo mu wana phanḓa na nṋe ndi ḓo tevhela mara ndi khou funa u khonṱhedza khou funa u khonṱhedza funa u shumela vhashu vhoṱhe lushaka lwashu lwoṱhe ri tshimbile nalwo. Vhaselele mini wa ya vha tshi ita zwo na vheni vhathu vha mudzimu ri khou shuma kha ri ime ri khwaṱhe vhaselele kha ri ime ri khwaṱhe tshivhini ri ri no ri sende nga red cross ori a ri tsha ri dovha ra pfa ḓora na zwino ri nga dovha ra pfa ḓora na nṋe ri pfi ḓora na vhanna vha vha vhafumakadzi vha tou amba vha kha vha ḓi vha mu dzhie vha ṱuwe naye vha zwi ḓivha zwone havhaḽa vhanna vho theniwa dzimbilu ngono haya maḓi ro thenwa mbilu. Siyabonga. Amen. Yeah. Wakala. Why wa tshifuno sa? Why? Why ni sa tendi u nwa maḓi a? Why ni sa tendi u nwa maḓi wa mianga? Ho tshinyalani? Yeah. Amen. Amen. Vha ḓivha vha songo wana tshiṱuku tsho tou vhulaya muya wavho. Ho tou vha na tshiṱuku tsho tou dzhia muya wavho wa tshi wo dzhenisa kha thambo wa fa tshi ṋamelela so. Habe vha sa tendi muya wavho u ḓo fa nga ine nḓila. Vha fa vha khou tambula man. Na vha sibadela vha fa vha tshi vuwa. Ngori muya u khou ṱoḓa nḓila nḓila iho. No lala miḓini hafha ni lola vho ni lola vho makhulu makudia machoma. Ngori vhathu vho faho kale kale. Nga mulandu wa u tendi mudzimu. Wo no vha ṱama navho u khou davhidzana navho. Ndi vhone mudzimu wau. Ngeno vha tshi khou tamba vha tshi khou lila fhasi hangei. Hangei fhasi hu na mbaula ngei no fhisa ngei. Vha tsela ningei mbaulani vhoṱhe. Vho fa vha songo tenda vha tsela ningei fhasi mbiluni ya shango. Ndi a lila shango hangei. Mara u ṱulutshelwa haningei. Uri shango zwi zwi tonga zwi khou mbaisa nda tou fa nda ḓivhulaya ndi khwine. U khou amba uri mini? Anwaho Amen. Vhathu vha ha kha ḽiṱaḓulu kha mudzimu muraru kha mudzimu khotsi na mudzimu murwa na muya mukhethwa ndi ima phanḓa havho ndi ri ndi ṱhanzi yo no swika makhulu na ivangeli khethwa ine ya bvisa munna zwivhili ya bvisa musadzi zwivhili a tshila o thenwa mbilu muvhili u hone zwoṱhe zwi hone lunako lu hone pfunzo dzi hone o thenwa mbilu ya dzheniswa mutshini khaṱha. Dzitsinga dza zwivhi zwa tumula, zwivhi zwa fulaluwa. A u nga dovhi, a u nga dovhi wa pfa ḓora, a u nga dovhi wa vha na nḓala nazwo. Wo thenwa nga Mudzimu, nga tshanḓa tsha Mudzimu, bobotshana ya Mudzimu ya thena mbilu eyi nga u nwa maḓi ayo, wa tshila shangoni. Vhakomana mama, songo wana muthu ane a ntsondo, ane a mbenga nga izwi nda khou ita. Vha songo ntsola, mukomana wanga, arali ndo vha ponotsa kombela pfarela. Amen. Arali ndi songo ni fara zwavhuḓi, vhathu vha makhuvha, hai masha zwa ṋama fhini, mara arali ndo ḓisa fhungo ḽone, ha shavhukano ṅwana muyanga, shavhukano ima nga milenzhe zwino, ndi ḓo mu ṱoḓa hafha, ndi ḓo gwadama hafha. Lilela muya wau, lilela muya wau, ya tshisimani. Musadzi yo vha khou ṱoḓa vhanna, a swika a ṱangana na murwa muthu, a tshi mu vhona vhona ngari wona lavilavi afho. Arali u tshi khou swika ngono haya maḓi thufhi, tshimbila u dzhia munna wau, thoma lugisela ndavha dza muṱani wau. Ha thina munna, ri ndi a zwi ḓivha nane wa vhona ya si wau, u na mundu wa vhuṱanu ḓarwa khona kho ṱoḓa wa vhu 6. Amen. A u anwa ya maḓi na zwivhi wa zwi ṱala, muṱali ndiwe wa ṱala, Mudzimu ṋea maanḓa. Wa zwi pfa, muṱali ndiwe wa ṱala, Mudzimu ṋea maanḓa uri ḓora ḽi bve tshoṱhe. Keo mafhungo hone. Amen, amen, haleluya, haleluya. Wa makhuvha, ni nga mbona mulandu, ni nga ri thingo ita zwone. Ndi a takala kori na tsano ṱanganedza ḓo ni vhona. Mudzimu a tshi funa, ḓo zwi vhona, ri ḓo vhonana na ene. Murathu wanga, thi ḓivhi vhoramuḓa a vho ngo amba tshivhi, vho sokou tou ṅwamba, mara kha ḓo dovha a ḓo vha nambi nga ngeno, ngori hafho ni a vhona a ri u ḓivhi a nga vha kha vhunambi ya zwiṅwe a na ḓora nazwo, mara Mudzimu nga khou shandukisa vhili uri houḽa Paulo, houḽa Saulo a vhe Paulo. Right? Haleluya. Zwino ri a ḓa hafha wa ri, Jesu wanga, ndo vhuya ndo ḓa, wo ṋembelela u switelela nṋe, wo fa wo ṋembelela sa bhatshi. Zwino nṋe mulanda wau ndo zwi pfa, ndi khou dzhia tsheo. Kha ri pfani, ndi khou dzhia tsheo, ndi itela muya wanga hoyu uri hafha lufuni a tshe nga goyi kha ngo shanduka. Ndi zwi siwa zwi tshi vhonwa. Amen. Zwi siwa zwi tshi vhonwa. Mandi ndi vhudze iṅwe point: a u nga fi vhanna vhasadzi vha kona u rembuluwa, a u nga fi vhasadzi vhanna vha kona u rembuluwa. Rembuluwa vha hone vho ambara zwikhotho, na zwi sia zwo ralo. Marumbi a nnḓa relo ndi awe na munna wawe. So ndi vho nnyi kha vheiwaho? Ndi nnyi ane a dzhia tsheo ya muya wawe? Unana ndi murabelise ane a ri namusi ndi a dzhia tsheo, ndi a ḓa fha phanḓa ha Jesu uri a ndamulele. Amen. A huna thini kana u hone ane a dzhia tsheo ya muya wawe: muya wanga ndi a u lamulela, ndi a ponyoka maanḓani a Sathana, ndi nyago u dzhia tsheo yo Mudzimuni. Ndi nyana nga dzhia ene tsheo. Vhaimbeli vha tshi khou imbelela hafho, haleluya. Ḓani vhakegulu, ḓani vhakegulu na vhakala vha funa, kha vha sendele tsini, i ḓe ri rabele. Amen. I ḓe ri rabele. Haleluya. Vhutshilano.